di dalam kampung tasabui bana di matuai dapat kabaken kamari awak selaku orang imam awak selaku orang pandai ko ado orang kematian ko ado memanggil taziah malin sultan nan orang himbau Tuhan. Ande tak kalau Cyril Asmara di sana, lamo di sana menunggu Cyril Asmara. Kinilah masuk di tahun baru, jago Cyril Asmara kembali. Ingin masuk di tahun 2021, ketemu dengan album Cyril Asmara, ketik Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama rabab-rabab Cyril Asmara yang terbaru. Bye-bye di sana. Bye-bye di sana. Di sinan malang watan yuang anak kapau orang malakau di balia nomor lalu ola ala talam pawe oi kolak kamasuk sayang nomor latigo oke tik YouTube
dia nyoba golek kabelia dalam onak guna tetong no lamo banari bertambah tinggi juo jambarari dilihat anggaran pukul 1 siang jago lainnya Buya Malin jagolah Buya Malin tang adi satunya jago dari lalu lah mandi badan dirinya selesai badannya mandi nyo ganti baju jonan elok lah selesai ganti pakaian duduk di luarnya di kursi tangan tampai atas meja nak tabado sanang dalam hati inyo tu jale basanang bana pai nyo sadang duduk coy tua ye talata di bini nyo talata aye di mazuin talata sekali tetalu di hadapan satu talata tetalu di hadapan laminun badam Buya Malin satunya minum Buya Malin pangacok tibo sekali pangacok tibo alat tetalu tibo nyoba karokok sabatang bakato mazuin amza wabang dangakan bana indah ko bangai membuat justo madu kato sampai sebantu itu dia lain dak dia kato Buya Malin naninyo alala minum mari bertambah tinggi juo anggaran nado pukul 2 meningkat ke pukul 3 menjawe ke pukul ampe hari ada pukul ampe patang bakato mazuin tadi elok makan do lubang sabalun pai dek bini menyuruh makan yo makan inyo dahulu selesai makan yo minum lah marokok inyo sabatang sudah marokok lah nyo mangece onde mazuin lah di abang pai kamato ai abang usia badan siori mandanga ketoco itu lain dak ba abang mau sienyo hari kuala pukul 5 lain dak ba ako dinambanya mandanga kato bantu itu bakato badan Buya Malin onde dia kandung mazuin nai bertambah malam dia bertambah rancak kondak namunyo meninggal rumah bobunuh mati lah mazuin olah ate la rumah to bilang lama bana barang keinyo Buya Malin ala barang ke dari rumah pai jonda dari 5 mani lapenyo nagari 5 mani tiba di pasar banda buik nak tabado senang dalam hati bini ranca ala lokame
tarui juon dak lamo pak bakalamun panek dek lamun dah jalan dah tiba di simpang lubek marah kamatua ye indak to bilang lamo bana dek lamun dah jalan dah tiba dah ke jambatan buai lape nagari jambatan buai tababang simpang kan tua camat lah nampak simpang amat tuai nampaknya musaji gadang itu muzazi nyo Zulkanain lalatarui onda kalakang onda guna to etong lamo ariado pukuanam sanjo maningka ke pukul 7 tapi di hari pukul 7 lah sampai onda ke rumah satu tiba pak ini onda di halaman rumah talata onda di halaman nyoba cuy assalamualaikum talambe badan siori menjawab Waalaikumsalam karena anak baparangai odek talambe memuka pintu jo kaki pintunya tulak pak disimalin tak kajui bang dan diri yo ngori tuan tekajui badannya diri yori seto tekajui panyo kaluanyo calik suami nala balik onde abang dengan bana dak tadang ado bang abang la pulang dak tadang ado abang babali anak menangi bang dalam bilik yo bang Omananga katoco itu lah berang badan malin sultan ade inyo buya malin dak batali ngopi ate rumah kurang aja kurang mengarati dak tadanga onda babali Omandanga kato bantu itu manangi badan diri yori onde bang malin danga bana memang sungguh bang ndak tadanga do bang anak jak sadi bang baparangai dari siang bang anak menangi maimbau namo abang memang dak tadang ado bang di badan yori do bang mandanga kato bantu itu batambah pane badan malin pane hati ndak tabado tando si malin berang tando nyopa malin la merang merah mato nyopa bantu sago sonsong bulunya bantu saga tasingguang karuntong miang nai ampadu katalingo nak tabado pane si malin bagarisi garaman malin di sinan malin kamangece danga lapi elo mulai kepada hari kini nyopai ke dalam bilik nyambi pakaian badan yori cukui jo baju anak nyobungkui kain elo kain selesai dibungkui nyo campaan kalabu rumah barangke lalai pian yang kadang baola anak sekalian ambon dak nio doyori lai ndak guna disikot tinggal mulai kepada hari kini lah jatuh tangala la oyori olah badan lamu olah jatuh tala badana moba itu kato buya malin omandanga kato rupo itu marato badan diri yori onde abang sayang yori jan yori di usia pulau bang
Ojaan yori mabang di usia pulau yori kok kini abang usia hari sadang malam cuy kok kama abang yori kepai yori ndak ado risiko badusana yori ndak ado robang bapa mili robang oh bapa indak mande ndak ado robang oh yori anak yatim piatu bang harapan gadang bagi abang bana menyatukan tala abang bana mausia yori apa kadayo bang oh badan yori oh bang ibola bang abang yori oh bang kok nak bana bang sayang jo yori sayang jo anak jadi juo iko kodara daging abang nan sari entong mai bawa abang tadaga di badan abang yo bang kini abang balik ke rumah bau sielo badan diri yori kama yori bang oh kama ngadu yo bang ibola bang abang di yori yo bang oh mananga katonyo abantu itu menjawe buya nyomalin tadia kato si buya malinda ado ibo nyodopiek barangke malam kini juo kota bertinggal rumah nangko bunuh mati ate rumah ode inyo ebo bantu itu tadanga dirang kelil yang jago anak dari lalu seto jago anak dari lalu menggapai anak kapanyo menggapai anak kaya nyo tulak nyo kaki di buya malin manangian apa hokane kaki apa maratok badan diri yori pak honde nak kandung seribu yo nak lama lang nak tibo diawa apa mau oh badan awa yo sari kamawa nak kakapai yo nak rumah siapo nak kawatuju yo nak janjang siapo nak kawatingke kamawa kamanompang awana ado oh bapa mili dona awak disiko anak dagang yona Kodek mandenyo sedang menangi anak cadik sebantu itu bakato badannya mandiri anak onde ibu dengan mana jahit mana buat pakawat talabye mana jahit ayah onde ayah sayang yo sari yo ya oh dari ketek sampai lagadang nak mencubu ayah baik sari kini yo kaki ayah baik nak ado ibu doya oh badan ayah doya nak sayang ayah kat sari Omandanga tanginyo badan anak bertambah pane buya malin nyopai ke dalam dapur ambil lah yang ke dapur dengan kalian keduanya kondak berangkit dari rumah membunuh mati ate rumah bodabi kalian keduanya membunuh di dalam bilik dalam Omandanga katoco itu dek yori takui kekane dabi dek anak takui kekane bunuh dek nak kandung seribu mula barang kena oh dari rumah yo nak padonyo awak nak kane bunuh padonyo mati kane ladiang elok barang kena dari siko Tuhan
elok barang kena dari siku pai lainnya keluar dari bilik satu keluar dari bilik mengecek jua badannya riapa mengecek jua ke suami onde abang dengan mana selamat tinggal abang badan abang bersanang-sanang lah abang jo bini muda kami berjalan bang tengah malam ya bang itu kato badan yori Tuhan Oba itu katanya badan yori satu keluar dari labu rumah talambik barangke dari rumah nyotulak nyo kaki di badan malin nyo kaki nyotulakan keduanya manjala kalaman rumah maratok yori hokanai kaki Oke jam cuy Bang Yori nampak banawa roka bang nampak banawa nak bagantung talambek kami turun rumah talambek keluar dari rumah jo kaki pulau yo bang oh kami babang onde abang ala keluar dari rumah naman jalauka laman rumah pintunya kunci pak disimalin dek pintu salasai dikuncinya tumpak di bangadan inyo tangah di iyo de inyo nambah dungu antaro inyo kaduonyo bajalan malam badani Tuhan padia oh marato yori pak bimbing anak sayang juawana Honda doi bodona apa sangari nak kanu angai padiana honde na ari malam nak sebantu iko bantu iko
awak tahu siena dari rumah kamawana tompang tidur osari ke jamana ya kawan nyoba jalan taruju anaknya bimbing sedang jalan anaknya bimbing sedang jalan nyoba jalan taruju ayat toba darai mato badarai mau jalabe mato nak tabado ibo dalam hati sedang berjalan-jalan yo berjalan ini semua seorang yo pak anak bimbing yo bakat to anak badan tadi onde mande sayang yo sari mande lapa masari mande anak mande lapa mamande tubut sari mandanga kato bantu itu menangi yori menjawe nyonde nak kanwang sari na kok lapa bana lana anak mande kok lapa bana na ibu yona Hojo ala nasi nak kadibali nak jangan piti nak pembali nasi pembali goreng nggak sebuah ndak ado dona mandeba piti tanlah dulu badan lapa yona inyo menangi juo pa waye mato mau jalabe ariado pukul 9 meningkap pukul 10 malam nan jalan nak tuara berjalan kaki pae jo anaknya tuan berjalan kaki aja anaknya di sinan kalau kok dipandang dek lala jauh perjalanan berjalan inyo taruju kamanyo jalan nyo aranyo tuju arah kepasanyo satu di sinan kok dipandang letibo di subarang padang dek lita berjalan jo anak baranti di tepi jalan sedang nyo duduk jo aye mato badare dangare tuan aye matonyo badarai-darai di sinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamo nampak orang pak sedang makan nampak orang sedang makan sate di tepi jalan sedang makan sate nyo ada 2 orang nan cie badan dirinya laki-laki nan seorang orang perempuan sedang baduonyo duduk anaknya kelaparan duonyo baranian di badan yori nyo pak hosinanyo turui lah orang nadake makan sate satu tibo dake apa dengan ibu mengecek badan diri yori apa sarato ibu yo pak
Balian pak anak ambo pak sate gak 3.000 rupiah. Anak jak pagi balon makan kami tahu siapa dari rumah yo pak. Kami tahu siapa dari rumah mendangannya mengecek bantu itu de apa jo ibu rampai ibu orang pengasih jo penyayang. Oh mengecek apa jo ete mengalopi kok 3.000 bakatonyo ke orang namanya sate ambian sate 2 piring mbak itu kato badan apa mendanga kato bantu itu ya pak. Honyo ambil tangan badan ibu. Terima kasih bu. Banyak-banyak jual jasa ke babalerang lapa bu. Babalian sate ya bu. Oh anak abu dan abu minta 2 piring sate ibu balian. Jual jasa ke babale nasib kami bu. Hoi ko contohnya ya bu. Mendengar kata bantu itu menjauhi apa jo ibu. Onde nak kanduang namu doe jangan menangi lolai badan namu do. Ho makanlah dulu sate nangko beko mengecek badan awak. Mendengar kata bantu itu nyo makan sate di siori 2 jo anak badan inyo ya pak. Ho sadang memakan sate ju aye mato badare-dare aye mato manitik-nitik lape ke sate nama makan pak. Ho nampak dia apa dengan ibu bakato apa sekali jangan menangi yo nak sedang makan sate nak boleh do nak serang makan menangi menangak kato rupo itu. Wah jawaban dari Yori di Maloin dapat kemenangi harapan pakai suami pak. Hola berang pulo ya pak di Maloin dak kemenangi pak di Maloin dapat kemenangi deinyo selesai makan selesainya makan sate bakato apa sekali 2 jo ibu sekalian nak tambah nak kato badan inyo. Onde cucu dari badan kakek indak kok tambah badan sabananga kato bentuk itu aja jawaban dari Yori yo pak. Lah jadi mapak kato badan Yori selesai memakan sate baru bertanya apa jo ibu. Onde nak kanduang namu doe bertanya apa dengan ibu. Hodima kok kampung yo alamat mendengar kato bentuk itu menjauh badan diri Yori jawaban Yori tadi yo pak. Honde apa nanelo hati onde cukui yo ibu sekalian. Kalau nyo badan diri ambo aslinya orang Kurinci Sungai Panu yo pak. Ho tapi awak balaki pak jorang Padang dapet balaki jorang Padang di Matuai inyo banamo Buya Malin. Ho inyo tu seseorang buya orang tahu dalam agama tahu di hadis dengan ayat dalam pak kami berturutan. Oh dapet baranak cie perempuan lama lang pak tibo dia ambo de inyo acok baca rama menambah bini cie langai pak Oh menambah bini pak cie lai kami pak nyo tinggal di rumah mandenyo nyo kami tinggal tempat mandenyo tinggal di hati rumah ranggae nyo lama lang pak tiburi kami.
Oh mungkin sanang pak jo bini muda, mungkin sanang jo bini baru nyo usir kami dari rumah nyo talaan badan diri ambo nyo caraikan di tape malam kini yo pak. Oh talak nyo ala nyo sabuian kami nyo usir dari rumah. Kondak namu pak kami barangke kanyo dabi jo ladiang panjang jo kaki kami pak. Oh ditulah nyoyo pae ambo dek takui pak kakane bunuh dek takui kakane dabi bajalan malam pae samojo anak yo pak. Oh nama ibuan pak atiambo anak ko tamanyo pak diayanyo anak tamanyo di badanyo seto nampak ayah babalik menggapai anak daki ayah jo kaki pak anaknya tulaan menangkui anak kane kaki yo pak. Oh kotaknya anak pak nanyo bae na hati saibu ko bana nampak bana pak arok ke suami jo kaki pak. Hawaknya tulah yo pak baik tu kaato badan yo ngori tuan. Oba itu katonyo badan yori baru mengece apa tadi onde nak kanduang namu doyona. Oh jadi kini rencana kepekama mandanga kato bantu itu onde apa dengan mana pak. Oh kalau rencana pak badanamu rencanamu alun jali antanyo ma kampung di tujuan tanah mana gari bajalang ambo nda ado do pak badu sana ambo di siku anak dagang ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato inyo tadi menjawe apa jo ibu lebuli apa watanyo jo ibu cik lai sia ko gala dengan namo sialo namo badan anak na Oh mandanga kato cuy itu kalau itu na nampak tanyo kok namo badan diri ambo banamo ambo upi yori kalau na anak badan ambo. Oh banamo inyo upi sari sari panggilan dari mande sari panggilan dari ayah yo pak. Oh mandanga namo lah tahu namo apa boleh sari nak tahu pulau serato yori bagai sekalian. Oh namo apa nak jale ju apa banamo apa cia namo ibu boleh nak tahu ambo banamo ibu Ilena Oh ibu banamo na ibu Ilen tinggal apa di Pariaman ko iyo na ada rumah kabatuju. Oh apa lala biena umur 80 ko ibu lado umur 50 labie ko iyo na indak baru mak ko iyo na ado badu sana jo apa badan kalian tinggal ko apa umur 80 labie ibu badake 60 gak seorang pia dak punya anak ko iyo na ado badu sana tinggal jo apa di Piaman ba itu kato ola badan la apa menanga kato bantu itu terima kasih pak banyak-banyak kok namu membawa kami. Oh menanga kato itu kok iyo nak pai jo apa mulanya nahi ate oto na
oto menanga kato cuy tula naik badan diri yori cukui jo anak sekalian nampak menyupir oto ko ibu duduk di samping yori jo sari di belakang. Roma ngece apa sadang ate oto onde nak kandung yorina onde sari cucu nini mulai kapado hari kini tumpak di kami nambah duo. Oh jangan dianggap kurang lain, jangan dianggap Indo angke, jangan dianggap kurang asyang, anggaplah mande badan yorina Oh anggaplah mande nak badan yori menanga kato rupo itu jadi pak kato badan yori jadi bu kato badan yori ona noto pak bajalan yo panek dek lamo to jalan dek lamo bakal lamoan jalan bertambah ko jauh jauh pak jalan bertambah jauh nak guna tong lama lah sampai ke luang odek lah tibanya di lubuan luang nak guna tong lama odek lama pak oto bajalan tiba waktu yo jangkonyo lah sampai oto kepiaman olah sampai oto kepariaman nak guna to etong lama di mabana tinggal badan apa oh tinggalnya di daerah Karangnau di sinan badannya tinggal baranti oto di halaman rumah oh ala di sinan kok dipandang oto baranti di halaman lah turun ibu dengan yori Tuhan onyo cali rumahnya sekutiko nak tabado gadang rumah ibu rumah gadang 9 ruang selanja kudo balari oh hati di malo tak kamamang jo suami nak kabata mulai Tuhan ojo suami nak kabata mulai nak guna to etong lamo na napak jo ibu na ye ate rumah na yori osari la nyoba pulo o di sinan kalau dipandang onde nak kanwang la yori na pilih la nangka elo pilih la kamar la untuk yori duo jo anak badan na yori olanyo ambian kamar de ibu nyo tunjuk kamar nanelo ado di dalam tempat tidur dicali dalam tempat tidur tuo picak sedang talata cie goliangnya membulintang ado kempane sekalian di sinan kalau dipandang kalau kamandi badan yori kamar mandi di dalam bingiliana orang marang kayo kanamonyo di sinan kalau dipandang indah to bilang lamu
Onan malam pak semalam itu Alalat tidur pak serumahnya Sekalo lalu hari siang pagi-paginya Kok dipandang nani buka pai maja Kagadong sekolah Oh badannya pak Nak guna dia tong lama disiko kalau kau dipandang Oma alun ni nyoyori ate rumah Kau apa tinggal di rumah Dua jo badan diri Tiga jo saria na inyo apa sayang kabake saria kanda anak la babalian yo la kanda anak yo oh rima nambah taga doa kanda anak nak nambah larang cie yo apa sayang kabake badan sari cucu liau kato badan liau onan di sinan kok dipandang abiari baganti hari apa sayang ibu lah sayang lah raso mandekan duang nyobana lah raso bapak inyobana tuan Olah rasa bapa inyobana di sinan kalau kau dipandang nak paralu to etong lamo oh nak guna to etong lamo bana di sinan kalau dilihat sadang coy itu apa jo ibu oh balam tarango ate tanggo manyang taure ate pintu salam ta'azim badan kita ali sakete tantang itu Tuhan oh ali sakete tantang itu ali kabake buya malinde inyo buya malin tadi oh dek bini pala bausi tentu pulang kalimau mani pulang ke tampe si mazuin Tuhan oh pulang ke tampe nyo si mazuin ba itu kalau dipandang nak guna to etong lamo de inyo ala babali oh sampai ona kalaman rumah tetangga ona di laman nyotibo di labu pintu baco assalamualaikum manjawe badan si mazuin alaikum salam katoinyo naik labangai ate rumah lan naik badan diri buya malin satonyo dua-dua di kurisi ayat talata di hadapan Tuhan oh ayat talatanyo di hadapan talatanyo ayat meja tetalu sadang talata minum labang ayat nangko olah salasai meminum air nyobakar rokok sabatang baru bakato badan mazuin jadi baat cerita bang jadi abang usia tau indah ba itu kato badaninyo oh manjawe sekali buya malin tak jadi ba aloko kato mazuin malam tadi mau usia bikin rumah lamu kunci dia Kini rumah lama kunci lama buat mereka baju apa itu kata badaninyo menanga kata cuy itu nak tabado sanang hati mazuin
Oh di sinan kalau dipandang mazuin sayang bang bake abang ba itu kato bake malin Tuhan. Oh ba itu katonyo bake malin sadang basanang sanang luo. Oh balai para jo kaulu. Oh balai di dalam lawi tingganinyo sadang basanang sanang jo bini mudo dolu badannya tu masari kito japui iyo badu yo siori. Oh di sinan kalau dipandang agak di badan diri yori yola ibu dari sari tinggal di hati rumah Pak Tuhan. Oh dek tinggal di hati nyo rumah apa dek sayang nyo apa kabake badan nyo piori. Oh dek sayang apa jo ibu nyo ambil anonda sebuah onda nyo balian nyo ambil anonda bit baru cie nyo balik kontan hati namo badan yori. Oh untuk membawa anak raun-raun, untuk membawa anak jalan-jalan, ba itu sayang ngapa jo ibu Tuhan. Oh ba itu sayang apa jo ibu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan alas sebulan 2 bulan olah sampai ke 3 bulan dek lamo bakal lamuan nabi bulan baganti tangaun Tuhan. Abi bulannya baganti tahun di sinan kalau kau dipandang bakat tu apa sekali di sinan apa kau mengece. Onde nakkan luang yorina onde yori yana apa anak ketujuh sao yori menanga kato bentuk itu onde apa dengan mana yo pak. Oh diambo pak ba itu pulo anak mungkin ketua apa nak ba ado keto badan sari ba ado keto badan inyo. Oh duo jo anaknyo manjawe anak tamanyo pulo tamanyo dia apa dengan ibu Tuhan. Oh anak lah taman jolo dia apa jo ibu di sini apa jo ibu kabakat toko yo lenamu anak bau sawah pak balian kadai sebuah pak ambian toko di pasar pak bali konten toko kecil. Oh manggale ayori di pasar ba itu kato badan liau jadi pak kato badan yori. Oh sainggonyo pak tadi kok dilihat maalun pak tia tadi 2 jo ibu badan ilen. Onyo balian kadai sebuah kadai lado di balinyo surek tananan ado sarato jo surek kadai. Ho indah ate namo na lain ate namo badan siori pae. Oh ate namonyo badan siori ba itu kalau kau dipandang nak gono to etong lamo di sinan kalau kau dilihat. Oh mananga katoco itu nang kadai alanyo bali nak tabado eloknyo kadai nak abado eloknyo toko. Kau di sinan kalau kau dipandang onde nak kanduang na yori na honan toko ala pak bali na nisinyo ala bagi ala panu isina dalam toko la pade bana isi toko. Hoi ko manota nak panjua balian bapa pandai la badan diri yori anang kaelo kato apa. Hoi ko mamodal na kasadonyo hoi ko modal penjualan menanga kato bantu itu lasana ngati badan yori Tuhan.
Tapi anak jangan dibawa ke kadai, nak jangan dibawa anak ke kadai. Dia jo apaknya tinggal di rumah, mengawani apa di rumah, mendengar ketoco itu di sinan. Kalau dipandang jadi pak keto badan Yori dan Sari namu lo jo pak tia. Oi nyo sayang ke kakeknya, nyo sayang ke kakek neneknya. Lasa bantu neneknya bana, lasa bantu kakeknya bana. Hendak sarupo dopa orang lain tuan di sinan. Kalau kau dipandang naninyo badan si Yori, inyo tu duduk dalam toko isinya baju jo Sarawak tuan. Oh isinya bajunya aja Sarawak nak tabadodo banyaknya isi toko lapan apa isi toko tadi sehingga badan diri Yori dek lama bakal lamuan mengalih di Pariaman mengalih baju dalam toko. Oh langganan bertambah banyak, langganan bertumpuk-tumpuk, bertambah banyak orang belanja yo pak. Oh sainggonyo badan diri Yori lah pakai karyawan pulo, lah pakai karyawan seorang yo badu sampai barampe karyawan tuan. Oh sampai barampe nyoa karyawan di sinan. Kalau dipandang maalun badan si Yori awak rancak bertambah rancak padodolu manggaya badan si Yori. Bakito apa dengan ibu onde Yori anak apa nampang anak jangan dipasusah ukuran malaga bau malaga ukuran manggaya bau manggaya kok nak joto pakai yoto nak jonda pakai laonda. Ba itu katonyo sekutiko nak paralu to etong lamu abi tahun baganti tahun anak bertambah gadang juotan donyo anak lama anak lagadang lama masuk sekolah dasar olah masuknya sekolah dasar di sinan. Kalau kau dipandang sedang anak dalam sekolah bersanang-sanang tinggal jawab apa dibilang apa tiap tadi. Awak lacok sakit-sakit ada harinya sekutiko sakit dan sadang para bana mengecek badan patiatu kabake badan bininya onde ilen dengan bana onde sari anak ama cucu kakek onde sari dengan bana serato Yori anak apa kok sempat pendek na apa abean mandena. Ho elo yona abean mande badan Yori kami ndak ada barana mandanga kato bantu itu nyopaci tangan apa onde apa sayang Yori apa. Ho Yori sayang pak kabake apa ya pak Yori sayang kapak yo ibu sabantu mandikan duang yo bapak jangan mengecek mati pulo kok pendek umur badan apa kamayo Yori pak. Oh kama ngapai yo pak kamayo Yori kama ngadu tuan. Kamayo Yori lepak minta tolong harapan gadangnya hati ama bagi apa dua jo badan dirimu. Oh nak lama dopak kita bilang kena sakit bertambah parah yo siala pulang dari toli kambang labu ngosian jalai. Umana tinggal ada ibunya semua Yori aja lula bilangan sampai tuan. Oh aja lula nyoa bilangan sampai meninggal badan diri apa lah mati apa dipandangi nyawa babalik kanan punyo dan satu bana datang membawa.
Olah jale apa mesobati marato badan diri yori onde apa sayang yori lulamu yori abian apa dape apa ho meninggal ayo pak dan sari anak dari yori marato juo dake kake onde kake sayang yo sari onde kake sayang yo awa ho jagolah kake dari lalu jagolah kake dari tidur antan sehari kakek koba sikola kakek ba itu kato badaninyo menanga tangi anak dari yori abdi ibu betambah lulu ibu marato ho pegang cucu yo pae ba itu kalau kok dipandang Tuhan Oba itu kalau kok dipandang nak guna to etong lamo nak perlu to bilang lamo bana oh nambahnya ala tibu ukuran mandi mandian ukuran sumbayangi nyobao kakubue dirang banyak dalam sesudah itu sampai kakubue bakubuan lah sudah mai bakubuan murang babang alik nak nyolang Tuhan orang babalia nak nyolai babalia orang namanya ukuran mengaji lah mengaji ukuran berdoa lah berdoa ba itu kalau kok dipandang ho tumpak di badan pak diri yori dua jo anak badan inyo entong manangi pak ho dalam bilik Tuhan de inyo manangi dua lah datang lo ibu ilen tadi onde nak kandung yorina dua jo sari cucu kaki ho jangan manangi juo palape nini pai elo doakan sajo nak nini awak ho nang kanan sari abean yo sarato yo badan yori kaba alo nasib nak badan ibu kaba alo nasib badan kakek lah tu sari ho bantu iko yo nak kok sempat lo kakek nak ado lah jale yori nang kamabe ndak ado lain pada kalian sababnya ibu na ndak durmama ndak barana ndak ado barana ciyu honan ibu aslinya na ndak urang pariaman nan apa ba itu ju ibu aslinya orang Palembang na nan ibu aslinya orang Palembang dan apa orang Palembang juga tapi lalamu di piaman bertahun-tahun puluhan tahun ndak ada lagi pulang kampung di sana ndak nanjale do nak seorang juga oh jadi nak paralu lo do menangi jangan menyasa pulo ndak ada orang kamausia yori risiko ndak ada orang kamausia sari do nak cucu kakek nak oleh jale di badan sari segala kekayaan nanado kok sempat pendek lo na umu ibu ndak ada na lain nang kapunyo yorina ho dengan sari na ba itu kato badan inyo di sinan mayori manangi ndak masalah do bu kekayaan do bu lenamu lape makan sajo lenamu minum pak nyona lape nanawa bu ndak bantu itu awak ibu bu mencari apa yo bu oh indah to bilang lamo bana ndak lamo bakal lamuan sadang coy tunyo di piaman oh balam tarango ate tango manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kito alia sakete tantang itu kito alia kabake buya malin
Okironyo inyo buya malin rumah mande ala baju sebanyak 160 diagian piti kamazuin kasadonyo untuk dilapian pae olatiyo labulan dosa ngati mazuin modal dapet 100 ya onde abang dengan mana abang di rumah sajola dake lapau yori malapean lapean piti nak sanang hati badan abang nak sanang hati bang badan abang bagalak-galak inyo hati rumah jadi mazuin kato badan buya malin piti lah dapet di tangannya mazuin malapian piti buya malin di lapau kopi ba itu kalau kok dipandang sadang coy tunyo to tinggan to japui yori di piaman Tuhan Oto japui yori nyoa di pariaman iyo jo ibu sekalian nan ibu indak lo ado majalai nan liyo ala pensiun pulo Honan ibu tojo anaknya di rumah tumpak di badan yori tadi entong di toko sehari-hari Tuhan entong di toko sehari-hari salamo duduk di toko macam lo orang nanti bonam bujang lain nani ndak bujang lain pegawai lain ndak pegawai lain babagai nama rayu pak badan yori tumpak di yori kok dipandang alun bani niat nak basuang kami Tuhan alun banian nak bersuami baik itu kalau dipandangi nak guna to etong lamo nak perlu to bilang lamo bana disiko kalau kau dipandang agak dek badan dirinya ma'alun badan yori tadi hodek lamo bakal lamo anak potano inyo lalamo lataman anak sekolah dasar menyambung ke SMP kelas 1 pae menyambung ke SMP nyo kelas 1 sedang duduk di bangku SMP kelas 1 nana sedang sekolah ado harinya sekutiko lah sakit lo badan diri ibu lah mulai sakit-sakit di sinan kalau dipandang nyo ambil segala sure rumah nyo ambil segala sure oto 107 sure tanah nyo ambil nyo di badan ibu onde nak kanduang nak dangakan bana lah diori iko masure tanah iko mana sure oto nyobuhe sekali sure kekuasaan sure ibanang kanamonyo ba ibana ate namoyo ngori Tuhan sure ibala nyobuhe di ate notaris lole sure nyobuhe nyo ate namo badan yori segala kekayaan ibu ba itu kalau kok dipandang dia oto dia rumah walaupun tanah kosong nambah bali
Lapinda paate namo yori tananyo sudah sure babue la sudah sure nyo ambian kabake yori o sure dape di tangan yori nan ibu sedang sakit payah sure dape sabantu itu aja lulapa ho bilangan sampai yo pak meninggal pulo badan ibu Tuhan. O maninggal pulo nyo badan ibu naninyo badan diri yori mencali ibu meninggal marato yori jo anaknyo dek kakek sayang yo sari kakek Hosari sayang kabake kakek dapet kakek lepayala dapet nenek meninggal dah ada ibu kakek badan kakek oh nak ada ibu do badan kakek ba itu kata badan inyo menangi juo. Orang banyak ala latibo bandera hitam nala taga ukuran mandi bamandian selesai mandi lagi kain kapan sudah diagi kain kapan lah dibungkui elo ukuran sumbayang oh dibawa ke pandang kuburan ketampek tanah badan ibu lah di kuburan badan inyo tinggal badan diri yori duo joana olah badan lain badannya tinggal di atas rumah gadang oh desinan kalau kau dipandang bersanang-sanang nyo atas rumah baduoi nyo jo anaknyo oh abiari baganti hari abiari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti tahun setahun sudah ibu meninggal oh anak dalam sekolah juga duduk di SMP nyo kelas 2 pak duduk di SMP nyo kelas 2 sedang anak dalam sekolah tumpak di badan yori tadi nyo tatap juo ke toko anak buahnya banyak-banyak karyawan bertambah-tambah oh nan toko bertambah maju menandoan baju pak badan tokonyo dulu tokonyo ado cie kinilah duo di piang aman Tuhan. Inilah duo tokonyo pak di Pariaman toko baju juo kaduonyo oba itu kalau dipandang tak guna to etong lamu biari baganti hari dek kekayaan bertambah-tambah kok piti bala bieba itu yori oh ibu sari pak Oba itu yoribu sari bertambah-tambah kekayaan. Orang
mencalik nyo bersanang-sanang inyo agama taat pulo dan solat dan ramu tinggal tak pernah tinggal dipandangi Tuhan. Tak pernah tinggal dipandangi sedang coy itu kok dipandang tinggalnya sedang di daerah Pariaman sedang piti balabi-labi sedang inyo bersanang-sanang otot tinggal inyo di sini to japui inyo Pak Buya Malin sedang di daerah Limomani ditampe mazuin Amzah Tuhan. Oh ditampe mazuin Amzah lamalang tibonyo dimazuin 100 jo badan Pak Buya Malin. Oh nampiti 160 juta labi piti kasadonyo piti abinyo taman uang baitu bana. Oh badan Malin pae piti abinyo taman uang inyo Buya Malin. Oh enak jale ko mazuin orang nama minjam piti mangkok sampai piti ndak ramai mangkok ndak adonyo tempe kontraan. Oh mandanga kata coy itu jale bang kata mazuin tapi orang nyopai saja kata orang sinan balik kampung bang Oh kata orang sinan balik kampung alamatnya bang awak nak jale mangko nak dapet piti minta bak itu kata si mazuin. Oh nak guna to etong lamo nam Buya Malin tak bisa berang awak sayang pai bake mazuin Tuhan. Oh awak sayang bake mazuin lainnya bersanang-sanang juo lai masih bayo yo juo. Ado harinya Pak Sakutiko lamalang di Malin Sultan nanalu ninyo Buya Malin pai keluar pakai Honda rencana ke main-main jalan-jalan ke tampe kawan. Otandonyo malang Pak di si Malin te anjing saikutan ta anjing di Malin lah jatuh Malin pakai Honda Tuhan. Olah jatuh Malin pakai Honda dek jatuhnya pakai Honda malang tibonyo di si Malin lapat tapak kaki balaki dayo Pak. Hotan tu di bawahnya ke rumah di bawah tampe mazuin tibo di rumah si mazuin ukuran urui lah baurui. Koalanyo nan sakit dia bean nan sakit ala di paelo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan. Oh abi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan lah 3 bulan yo ampe bulan jatuhnya dari hati Honda kaki nampak tak alun cegah Tuhan. Oh nak namu elok lai do jalin mama jalan badan Malin jalan tak bisa elok lai ba itu kalau dipandang lah cacik kaki sawala. Ho tumpak inyo mazuin Amzah lah mulai berangkat si Malin lah mulai nyo marabo-rabo mencalik Malin.
Ho jiji bana pae Mancalia malin jiji wana pane hati ndatabado O berang mancalia nyawa badani nyawa berang mancalia badan mah Alin Oh berang mancalia badan malin wa itu kalau dipandang tak guna etong lamu Nambiaso nyopak kalau dipandang Tetalu tibo justo matibo Tapi kok kini kok dilihat Kopi sagale Ndak talata Tuhan O kopi segala nak talata wa itu bana kok dipandang nak guna to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana O sadang coy itu badan malin orang rumah lah mulai berang-berang mazuin mulai marabu-rabu Tuhan O ado harinya sekutiko nanari sari tu hari bertambah tinggi juo tinggi bajawe dengan patang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam nan kadai kopi nak babuka mazuin mulai malaga nak tanggung gaya badan mazuin bakato badan buya malin onde dia kanduang mazuin ai O kapai kama dia malaga bantu iko kato sampai sabantu itu menjawe badan si mazuin dengan bana lah di malin na ado babang-abang lain dangakan mana lah di malin kok manggaya bukan urusan malin malaga bukan urusan malin kapai kama saja badan ambo itu bukan urusan malin Oh itu bukan urusan malin ma itu kato badaninyo salasay pa inyo malaga la sudah pakai pakaian la datang otoran cacie kironyo badan si mazuin kapai kakape kada era pondok Tuhan Oh awak kaki patah coy itu kok berjalan lainnya bisa tapi dibantu pakai tungkek jalan tak bisa elok coy biasa coy itu nasib badan buya malin Oh barangke mazuin tadi ada kalaki ate oto mamanung badan buya malin ke dalam jatuh aye mato Tuhan O ka dalam jatuh aye mato inyo ala lapai lalamo juonyo barangke na malin tinggal di rumah
Oh sadangnya tinggal di rumah bantu itu maimbau orang dibawa kironyo orang badakatan. Oh naik ladai ate rumah la naik inyo madake malin samonyo dudue di kurisi Tuhan. Osamonyo duduk di kursi siapa nama pajatu banamo si buyong telui bakatos telui tadi onde malin dengan bana kami malelo mengecian kamalin dangala di malin elo kok disiko juo badan malin maracun hati malin badan malin. Oh kini lah nampak ndak di kapal lo malin, lah nampak di mato yo kapal lo yo malin sakit coyko awak sadang kaki coyko inyo jalan yo torancak malin. Oh inyo jalan yo torancak le jale di badan malin. Salamu malin dak ulu, salamu malin di siko kuado malin dak balik malin pulang ke matuai nyopai juo ke kafe. Nak tahu malin di lokasi nyopai lah ke kafe daerah Kampung Pondok di Sinan Banga dan si Mazuin dia. Oh di Sinan badana si Mazuin menanga ketoco itu menangi badan diri malin. Kini kau sadar dah badan ambu yoda. Oh tapi kini dapo kadayo sakit jo sanang kabatan susah jo indah kabatan guang awak jale patah cuiko. Kok maju dambo kapai kok kabalik kamatuai rumah mande alat tajua anak bau siedai dengan bini Tuhan. Oh anak lah tahu sieda dengan bini ndak ada lai harapan awak ndak ada lai dodan kade cali ndak bisa pulang ke matuai nyuci bian beko di rang matuai bersorak dah orang di Sinan yoda. Oh anak jo bini dai ndak tahu bini yo anak anta di matingganyo semenjak inyo kane usia sampai kini ndak batamu lala bieda 8 tahun dai. Oh lala bieda 8 tahun lala 8 tahun labi nak basuh ba itu kato badan inyo badake-dake dah 9 tahun dak bertamu awak Joana. Oh ba itu katonyo buya malin tadi mandanga kato bentuk itu kini kami kan magi kabanyo bake malin elok jo indah untuk malin dia. Oh elok yo indahnya untuk malin bukan urusan badan ambo mananga kato bentuk itu jadi dah kato buya malin lapai kawannya tadi. Oh satu barang ke badan kawan malin tinggal di rumah tinggal lama malin sama seorang Tuhan. Oh duduk jo dake kursi duduk jo menunggu Mazuin hari ada pukul 9 malam Mazuin alun ada balik hari ala pukul 2 balik menakok ke pukul 1 Mazuin alun jo pulang. Oh ada hari pukul 3 malam alun jo inyo balik de inyo lum balik nyo tutui saja pintu nak nyolai nyo tu duduk di kursi menunggu Mazuin pak. Oh pulang saja Tuhan lah pukul
pukul 6 hari dipandang hari ado pukul 6 pagi mazuin indah balik-balik Tuhan. Oh mazuin yo indah dah pulang-pulang dah ada balik ke rumah lapatang lo hari dilie alun yo pulang badan mazuin. Odek lama nyopak mazuin pai lah 2 hari 2 malam baru babalik nyok ke rumah baitu badan. Oh si mazuin pai oh baru babalik nyok ke rumah satu tiboy di rumah. Onyo tarui ke dalam bilik nyok kunci di mazuin. Oh biliknya kunci dari dalam naninyo buya malin tadinya bamanuang di kuresi ndak ada mangecek dosi mazu. Oh en ada mangecek dosi mazuin tekana de inyo buya malin tekana elok badan jori tekana anak unamba namo sari anak temanjo bake awak tekana elok si jori iko mungkin sumpah anak iko mungkin sumpah si jori. Homang kota jadi bantu iko di sini ninyo ke mamanuang bamanuang buya pa di kurisi Tuhan. Oh barulah sadarnya di diri, barulah tahunya di nasib tekana elok badan bini nambah usia tekana anak yo bini ba itu inyo buya malin. Hari hampir pak pukul 1 waktu sumbayang ke katibo yo pak. Hoba lambe-lambe buya malin pai lainyo ke kamar mandi salarui salamun angko lacok perai sumbayang lacok tinggal pak. Hokini mulainya solat babalik nyo dirikan solat babalik solat labadan. Oh buya malin yo pak sadang sumbayang kok dipandang selesainya sumbayang baru meminta kanan satu. Hey ya Allah ya Tuhanku pengasih lagi penyayang. Oh iyo laki lah badan ambo salamu ambo berturutan anak nanelok nambah usia bini nanelok nambah tula ya alai. Oh laki lap gadang badan awak baitu kato badan inyo ampunkan sekalian dosa baitu kato buya malin inyo maniat dalam hati Tuhan. Oh selesai pa inyo sembayang lah sudah inyo sembayang hari bertambah petang jo petang bajawe dengan sanjo bajawe dengan malam. Oh nan malam semalam itu lah keluar loyori babalik ndak ada nyo tidur di rumah lape kakape dakek pondok pa Ola
ke kafe nyoda ke pondok tinggal lainnya Buya Malin tinggal di rumah menangi Buya Malin tadi menangi juga di rumah riado pukul 8 lah solat loinyo balik waktu isana lah datang. Oh nak lama kita bilangkan selesainya sembahyang isya hari sadang tengah malaman yang anggaran pukul 1 malamnya ambil ayat sembahyang solat tahajud pak. Oh badan Malin Tuhan tengah malam solat tahajud mencari Allah waktu kadar mama diminta subat dengan sujud meminta ampun bagi Tuhan. Oh diminta ampun bagi Tuhan ko iyolah iyo Allah pengasih jo penyayang pertemuan ambo jo anak cukui iyo yori bini ambo kainyo minta maaf badoso gadang badan ambo. Oh walau nyo indak kamana rimo walau kamati sudah iko asa batobo yo siori asa batamu yo sisari kok kamati matilah mola ya Allah. Oh ambo badoso bake anak ambo badoso bake yori ko iyo tuan ala pengasih yo mama yo penyayang ado bismillahirrahmanirrahim Allah pengasih jo penyayang. Hoi nyo pengasih kanan buruk nyo kanan elok kasih duo karang pemaliang sayang duo karang peminum sayang duo kau orang siak sayang duo sayang kau man ate duya. Oh ko iyo sakalo penyayang ko iyo ya Allah pengasih yo penyayang petamukan ambo yo yori cukui jo anak ya Allah. Oh badan ambo ya Allah baitu kato badannya Buya Malin menangi pak sadang banian Tuhan. Oh menangi nyoa sadang manian ayam mato badarai-darai mau jalabe ayam mato jatuh cie lah jatuh duo itu nasib Buya Malin. Oh indah to etong lamo nak paralu di etong lamo tinggal ninyo di sinan balam torong wate tanggu manyang tahu reyate pintu. Salam ta'azim badan kita tinggal ninyo sadang marasai bantu itu to japui badannya tuma diri yori nan tinggal di Pariaman ninyo lah jadi orang kayu Tuhan. Oh inyo lah jadi nyoa orang kayo inyo ala basanang-sanang ko anak bertambah gadang tando nyo anak lah gadang lah tamat dari SMP ke masuk lo anak ke SMA ba itu kalau kau dipandang anak bertambah gadang yo anak rancak sebantu itu tekana yo di badan yori kok tando ado Bang Malin badan abang ba akasanang bang. Oh hati yori yo bang anak lah gadang bantu ikut tapi sayang ado sekete abang pangaruh bang bini mudo yo bang. Oh abang pengaruh bang di bini mudo ba itu kato badaninyo mandade inyo sedang mengece. Oh sedang berpikir sama seorang abiari baganti hari ado harinya sekutik konan malam semalam itu. Oh sedang di rumah jo anaknya yo pak. Oh inyo sedang duduk di kursi sedang menonton juga keluar anak dari bilik Tuhan. Oh
keluar dari bilik onde mande dengan bana dangakan bana di mande. Olala mojo mande awak disiko dolunya badan diri sari lunado masuk sekolah kini SMA kelas 1 lalamu awak di piang aman mande. Olala mojo mande awak de piaman ba itu kato badan iyo nak kato badan yori. Oh jadi dia anak mande nan tekan iyo di badan diri sari nak. Oh mandang kato rupo itu ndak ado do mande nan tekan cuman tekan bantu itu mande. Oh cuman tekanannya bantu itu di sinan kalau kau dipandang nak guna to etong lamo. Oh nak paralu to bilang lamo bananan malam semalam itu ala tidur sarumanya sekalo lalu hari siang. Apo tando hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dah kandang dak siang hari dek murai dak siang hari dek ayam tando hari kasiang. Badarum bonita miang arang balari tasingko bantunya ambun ampie katabi matoari nan pagi sapagi itu nan sari pai sekolah nan yori pai katoko tuan. Onan yori pai katoko wa itu kalau kau dipandang nak paralu to etong lamo nak guno to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau dipandang mabalai rajo kaulu balai di dalam laut tinggal di sinan dulu malin lo nang kita japui nyo buya malin. Oh maalu ninyo malin tadi nama si malin suta ninyo sadang dilimo mani. Oh sadang tampe mazuin yo di sinan kalau kau dipandang awak na ninyo pak badan si malin awak na sadang duduk di kurisi balik mazuin ke rumahnya tuan. Oh balik mazuin ke rumahnya membawa kawan seorang dicalik kawan nanyo bawa nyo pulang joto ranca indak padusi kawan nyo bawa kawan laki-laki nyo langsung naik ati rumah dak adolo membaca assalamualaikum. Onan malin sadang duduk jual di sinan kalau dipandang setonyo tiba pak ati rumah bakato mazuin amsa yo kabake dang namudo. Onde dangan lade abang duduk labang di kurisi ambo buwe ando luaya sagale nyo buwe ante talua sagale malin sadang mencali yo tuan. Oh malin sadang mencalik jo sadang nyo aye lata-lata naninyo mazuin amza duduk di samping rana muda bagalui nyo badu na malin mencalik jo meracun hati badan malin dak dapik malin do menyesali. Oh kabah aku lain nasib awak di sinan kalau dipandang labi tetalu di namudo babalik pulang tinggal mazuin pak Josi malin pak Oh tinggal mazuin Josi malin sinanda inyo badu tinggal mangece inyo buya malin nonde di kandung mazuin
Dangakan mana dia dimazuin, tak boleh dah dia sebantu itu. Suami ada di siko, adik duduk bagalui-galui, badoso kadang mama mazuin badan mazuin yo dia. Oh mandanga katonyo bantu itulah berang badan mazuin badoso lo nangkang sabui. Kok tahu badan yang didoso ndak angusia anak jo bini yang dek ndak tahu buyung jo doso anak angusia. Kok tengah malam malinai usia tengah malam nek nak tahu buyuang jodoso ba itu kato badane Omananga kato itu ndak dapet jawaban badan malin mapai badan mazuin masuk bilik. Masa totibonyo di dalam biliknya ambil pakaian badan malinnya bungkui di kantong asoynya campaan kain kalaman. Bonyo campaan kalaman rumah barang kelang lai malin sultan ambo ndak niho buya lain ndak niho buya malin lain. Ambo nak niyo buya malilai barangke lalai hari kini bayi tinggal na rumah ambo bayi itu kato badaninyo. Oh hari sadang pae pukulnya 6 sanjo meningkat ke pukul 7 menjawe pukul 8 hari sadang pukul 8 malam. Oh awak tahu sia bantu itu bakatoinyo buya malin nonde dia kandung mazuin yo dia. Kok kaduduk jo laki-laki duduk lah mazuin. Kok kapaiken kamari pai lah mazuin kato badan buya malin. Asa janambo dia dicampaan Tuhan. Oh asa janambo dicampaan ba itu bana katoinyo. Nak lama kita bilangkan nak dapet mana-mana nyuelo badan malin tadi nyuelo tarui kalabu rumah barangke angan yang gadang dari rumah ambo bukannya badan yang nama ambo rumah. Indak mana yang punya rumah ba itu kato badaninyo ambo ndak niyo malilai talak kana ambo hari kini yunge. Carikan ambo yung hari kini ba itu bana katoinyo ndak dapet membana-bana ndak dapet minta ampun lain tulak langsung kalaman rumah juala awak kakapai nanonda la tajua onda bipitina ado awak la jale sakit jo itu kok kaki patah sabala jalan batu ke sama seorang Tuhan. Oh jalan batu ke inyo sama seorang di sinan kalau dipandang ko iyo mazuin sebantu itu. Kok latih ambo di labu rumah lah jatuh talak dia badan ambo barang ke bu ya pak. Malin tadi pae ala barangke buya malin satu lapai dari rumah riado pukul 9 meningkat pukul 10 aye mato pae badare-dare Tuhan. Oh hari ado pukul
kuat 10 berjalan jo semua seorang tekana badan diri yori duo jo anak badan inyo nambah namo siupit sari menangi jo semua seorang sedang berjalan pakai tungke okok lainyo ibu tuan ala kok lain pengasih jo penyayang petamu anambo jo bini tua mo petamu anambo jo anak kok mati lah mola salai dapet pak ho minta maaf tuan asalai dapet minta maaf iyo kabini dengan anak biarlah mati badan ambo tuan oh biarlah mati lah badan ambo baik tu bana kato inyo berjalan semua seorang berjalan telita-lita hari bertambah malam ju oh nak guna to etong lamo nambah jumpa di kantong asoi bajin yang ju semua seorang dek lamo bakal lamuan olah jauh jauh perjalanan tandonyo jalan lah jauh tiba di pasar Bandar Buih Pae tiba di pasar Bandar Buih lalita badan malin tadi lalita badan dirinya balap pelita badan malin awak ala balap pelita duduk lainnya di palanta oh hari sedang tengah malamannya oh dek duduk inyo di palanta sinan tekalok badan malin paginya kalau dipandang oh awak biasa minum pagi kini ko indah ado bapiti nam baju di kantong asoi baju yo Sarawak kau untuk membali ho kopi yo nasi yo pak ba itu kalau nasibinyo baranyo bali la baju tuan oh tinggal baju salai pak Sarawak salai baju ganti dua stelolai dalam kantong asai dan salabian Nabi baju apa itu nasib badan Buya Malin abi hari baganti hari abi hari baganti pakan Nabi pakannya baganti bulan akar ajo Buya Malin minta sidaka tangga pasapa oh minta sidakanya tengah pasar di sinan kalau kok dipandang oh madang-adangnya lape ke simpang lubek lampu merah kadang-kadang tiba pak di daerah pasarnya tuma Bandar Buih ya pak oh dek orang sinan banyak nan tahu lah malu pulau badan malin lape kablo kota Padang di sinan minta sidaka pak oh di sini ninyo minta sidaka ba itu kalau kau dipandang kau laloknya di tepi jalan saja di lapau tepi lapau orang ba itu nasib badannya Buya Malin oh ndak guna dia tong lama sedang cuy itu nyoto tinggan balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggan di sinan dulu kurang dipiri aman pak ke kita japui badan diri yori hona malam tu tapi malam minggu sinan tu kalau kok dipandang hari ado pukul 8 yo pak hoyorinan sadang duduk di kursi datanglah anak badaninyo tuan oh datanglah anak badaninyo yorinan sadang duduk bana datanglah sari anak yori seto tibu anak dake mande mengecek anak sekali onde mande dengan bana oh barisu hari mande hari minggu tentu awak indak sekolah tentu sari mande pere sekolah lah jali minggu nak bersekolah mande
Hoi nyo manangi mengecek dake mande kok dapet kandak badan sari boleh meminta bake mande walaupun berang badan mande kok dapet pelakuan you walau kabangi badan mande kok dapet pinta ditolong pelakukan. O mandanga kato ketuana atuna nang kabakandaan kabala sari anak mande ona. O mandanga kato bantu itu nang kandak mande di badan ambo kandak nan indah banyak bana. Lampir tamat mande awak dari SMA joaya mande indah bersuo kok dapet kandak badan sari mungkin mande tahu alamat ayah mande. Kok dapet kandak mande badan awak petamukan. Oh sari jo ayam mande sari tadaga bake ayam mande. Oh sari tadaga mande bake ayam itu kato badaninyo dak guna to etong lamo mencali anak menangi jadi itu nak disari nantakan ayona. Hoi yo mande kato sari ko iyo itu nak nantakana. Ho besok pagi awak barangke amande yo lo para luka blo ado lu kota Padang ado nang kadi cari nak kablo ala dape beko namande cari. Ho baru awak katampe ayah menurut cerita dulu nak ditarimo ayah babi ni di limau mani naik. Oh ayah babi ni nak di limau mani ba itu kato badaninyo dak guna to etong lamo dak paralu to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau dipandang na malam semalam itu alala tidur sarumanyo paginyo kalau dipandang barang keinyo sakutiko menuju daerah. Oh kota Padang Oh menuju daerah kota Padang itu kata Pak badaninyo barangke dari Pariaman kota Padang nakanya tuju. Oh nak sanang lah hidup perasaan bedojo ayah nak bertamu Tuhan. Oh bedojo ayah nak bertamu nani nyoto sedang jalan ma'alun badannya diri yori nan yori membawa tonan anak jale di sampingnya. Oh sadang di ate oto yo nak paralu dibilang lamo nak guna to etong lamo bana dek lamo bakal lamuan di sinan kalau dipandang. Ondak lamo to di jalan la lewat daerah Lubu Aluang lape nagari Lubu Aluang oto bajalan tarwiju Oto bayalan tarwijo nak lama dapat kita bilangkan lah sampai oto ke kota Padang tarwi ke bolo apa kota Padang. Hosato tiba di bolo a kota Padang ya pak. Oto lah parkir di tampeknya sedangnya parkir oto tadi sedangnya parkir oto di Padang keluar yori dari oto dua jo anak kandunginyo.
Oh tumpak di badan tu mamalin tadi nani nyopak si buya malin betungkek-tungkek lo kau to rancak iyo kau to yori tadi konan yori sadang manakun aku bado anembe kosong kabake yori onde ibu nan turun dari oto yo bu kau agila sidak kabu badan ambo jak pagi bu balun makan dari patang ambo lun makan alun minum pun alun kau untuk piti bu bali nasi yo bu oh kau untuk piti nyo bali nasi ba itu kato badaninyo kato sampai yori mencaliak yori yo anaknyo sato nyo pandang elok kiro nyo inyo buya malin yo pa Hotak kaju yori memandangi barunya ambil tangan buya malin onde abang dengan bana letakkan ajo abang jo awak yo bang honyo caliak bana pak di badan malin kironyo badan upik yori iyo bininyo nambah usia dulu satu nampak badan si yori menyimpu malin oh di kaki yori opa onde yori ya di abang yori kok salah maaf yo yori badan abang yo dia kok salah tolong dimaafkan yo dia abang kayori dia lah badoso gadang badan abang bau si yori hari malam duo jo anak nambah namo sari yo dia oh maafkan badan dia diri abang laki lak abang oh kasih yori dia minta maafkan dia hari kini yo dia oh minta maafkan dia hari kini mak koyo monyo sari anak awak mandanga kato bantu itu deko itu nana bang tanyo iko masari bang anak abang seto nampak sari lah kadang lampir ke tamat dari SMA oh anak nak tabadodo dirancaknya yo pak nyo ambil tangan badan anak menyimpu ke kaki anak kat sujud kampu kaki anak onde nak kanuang saria ayona oh maafkan ayah nak badan sari yona sari bau sia dengan ibu yona bau sia sari tengah malam maafkan badan oh diri ayah yona ayah badoso kekalian Tuhan oh ayah badoso nak kekalian kok salah tolong dimaafkan ba itu kata badaninyo nak guna to etong lamo bakato anak jo mandenyo onde abang onde ayah dan sari nak ado berang kebake badan diri ayah doya Hona yori mangecek juo bakit sumama badannya malin tadi ambo ndak ado berang ka abang yori ndak berang bakit abang nan salah lah bang maafkan yo bang hojan abang manangi juo cuman cik nyo bang nan awak tanyo abang tak jadi bantu iko dia ko kaki bang mangko lepe yo bang ho mangko bagi jai jalan sabala kane abana abang kaki abang ba itu katopa ho badan yori oba itu katanya badan yori nak guna do dia tong lamo onde yori ya dia abang 100 hari anak ayah kaki ko jatuh nak dari onda kaki abang terjatuh dia dari onda sari
Ho awak patah bini lah berangnya usia awak dari rumah nyotu meminta carai tepas carai dia balataan meminta sidak kayori ho untuk makan yo dia nam pokoknya abang yo yori lah batamu 100 hari anak abang alahnya abang bermaafkan kok kamati dia matilah mola dia. Oh kok kamati dia matilah mola nanambo indak lodo kamanya sabah itu kato badaninyo oh kato sampai sabantu itu jadi kini abang dimati ngaba itu kato badan yori kok itu yori nang kaditanyo tampe tinggal abang dak ado abang lalu di tepi jalan yori oh di matoko orang lah batu tui di sinan abang bagolek mandanga kato bantu itu sinan bakato badan sari onde mande dengan bana danga di mande kato sari bawa ayah kepariaman jadi padia ayah marasai bawa ayah hodi kamano awak mane di mawa tinggal di sinan pulau badan ayah jangan merasa ayah sari oh menanya kata bantu itu ndak guna to etong lamo de anak banana mengecek nyoba oh sebantu itu oh dia lah tak jadi nak awak ke pasar awak balik lagi ke pariaman keluar to ditampeknya lah naik badan malin tadi 100 anak sekalian barangkeknya ke pariaman oh barangkeknya ke pariaman tak lama kita bilangkan ma'aluninyo sedang hati oto kalau yori membawa oto oh sedang di hati oto yu sedang jalan andelnya opor dari 1 opor kedua dari 2 opor ketiga dari 3 lape kampe tambah diampe tambah tanang potando lari nyotanang dang lari 80 ado mancilo kasaratu ado cipia 2 bili 120 lari oto kasuo amper kilometer oh kaja bakaja tonggak kilo laraba tonggak kawe tampak gambar tengkurak nasi manasi kasih alui buni babuni karek jagung buni basiu jalan gadang buni bagandang babas sarunai buni barabab bakucapi oba itu kalau kau dipandang tak lama kita bilangkan sampailah oto kapiaman baranti di laman rumah yori tuan baranti oto di halaman pak rumah yori satu baranti oto di halaman rumah lah turuni nyo nambah 3 oh satu lah turunnya nambah 3 lah naik ke rumah satu lah tiba di rumah bakato badan diri jori kok kamandi labang oh mananga katoco itu lah mandi badan malin tadi lah mandi nyomu ya malin selesai mandi ganti pakaian oh selesai mandinya ganti pakaian di sinan kalau kau dipandang
selesai nyo mengganti pakaian, nyo lakean baju babalik lah sudah lake baju elok baru nyo duduk di kursi. Sedang nyo duduk yo mengecek nyo badan malin onde yori ya di abang onde sari ya nak apa di siko nak duduk bekole nak berang nyo suami yori badan yori. Mandanga kato itu jawaban badan inyo onde abang dangakan bana samanja bang ambo bau si alun baniat nak mengganti bang alun baniat do bang nak mengganti alun baniat bang nak manuka ba itu kato badan inyo. Di sinan kalau dipandang dang ade abang elo kok laya bang sabatu bang kabaru bambo ndak kama milie lai babali bang awak babali kito abean ko anak awak bang Oto aben bang anak badu oto balale bang badan abang dirikan solat babali. Oh yori sayang kabake abang yori aro kabake abang kondak di badan diri abang dak tahu yori sembayang dak pandai mendirikan solat. Oh berkatnya abang dulu majan sampai kini alun yo tinggal tetapnya solat badan yori bangai. Tatapnya solat bang badan yori ba itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu. Lasanang paati badan inyo lasanang hati mah badannya buya malin basanang hati mandangan Tuhan. Basanang hatinya amandangan di sinan kalau dipandang indak to etong lamo ndak guna to bilang lamo bana biari baganti hari biari baganti pakan tibo wakatu yo nikma yo jangko nyo ulang nikah babali. Babali inyo pak yo si badannya diri yori setola baliknya yo si yori jab jatuh kabuannya jawe selesai kabuannya jawe dibaca doa selamat de inyo ala babali bagalak-galak nyo batigo iyo la yori jo anaknya cukwi jo inyo buya malin. De ala pak basanang ketigonyo malompeknyo kayu tuma dalam pala jatuh daunnya 2-3. Dek la batamu pak ayah Joana la samo sanang kaduonyo Tuhan. Ikan todaknya aman nodak makan baranang kane jalo baranang hari lapatang diambil 2-3. Dek lawas sanang mandi jo anak dengan bapak sehingga iko dulu kabakito kok lai bau mua sama panjang tahun baris obat tamu lap